This recording was made on 25th August 1956 by Mrs. Hagemeyer, The North Wind and the Sun in Estonian. Kort kui põhjatuul ja päike parajasti väidesid selle üle, kumb neist on tugevam, tuli sooja mantlisse mässitud rändaja mööda teed. Nad leppisid kokku, et see, kes esimesena sunnib rändajat maha võtma mantli, on teisest tugevam. Siis põhjatuul puhus kõigest jõust, kuid mida enam ta puhus, seda koomale tõmbas rändaja oma mantli hõlmad. Lõpuks põhjatuul loobus katsest. Siis hakkas päike nii soojalt paistma, et rändaja otsekohe võttis mantli seljas. Nii pidi põhjatuul tunnistama, et päike oli temast tugevam.